Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 9, 2025, tlawngkai ni khat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CB sungtel CDF Matupi pakhat thi in pakhat hriam a tuar. Mon ramkulh ah mipi 50 tlun an kai. Ramri do awknak ah Cambodia rammi minung pasarih an thi. Thailand ramri an phih ruangah mipi an har ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CB sungtel CDF Matupi pakhat thi in pakhat hriam a tuar. Magway, Sagaing, Chin ramkulh ramri pawl ah ralhrang council donak operation pawl ih ral do vetu Chin ram kilhimtu ralkap Matupi, MRO CDF Matupi ralkap lam in ralkap sungtel pakhat in ram le miphun hrangah nunnak a pek ih ralkap sungtel pakhat khal hriamhma a ngah, tiah MRO CDF Matupi pawlkom secretary Ku Bawi Uk in a sim. MRO CDF Matupi ralkap secretary Ku Bawi Uk cun tufang ah MRO CDF Matupi ralkap lam in Magway, Sagaing, Chin ramri operation pawl ah kan tel hai. Tuhri ahcun do awknak sungah MRO CDF Matupi ralkap lam in ralkap sungtel pakhat hriamhma a ngah ih palik pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a pe. Tu khalah do awknak hi a sosang le ro laimi dinhmun a si, tiin a sim. Chin ram kilhimtu ralkap Matupi, MRO CDF Matupi ralkap pawlkom ih palik Awng Pai ti ih kawhmi cun tui December ni 8 sun ah do awknak a sosannak frontline hmun pakhat ah ram le miphun hrangah nunnak a pe, tiin MRO CDF Matupi ralkap lam in December ni 9 tuini ih an thusuahmi vek in theih a si. Chin ram thlanglam Matupi khuapi a controltu Chin Defence Force Matupi, MRO CDF Matupi ralkap pawl cu Chin Brotherhood sungtel an si ih tufang hi Magway, Sagaing, Chin ramri kiang raldonak ah an tel. Cuvek in Chin Brotherhood controlnak Chin ramkulh Kanpetlet khuapi ah ralhrang pawl in tuini December ni 9 sun nazi 12 hrawngah vanzam thawn bom thlak in an do thu hmunram um mipi pawl in an sim. Ralhrang pawl ih Tada-U vanzam hmunpi ihsin jet fighter pathum thawn Kanpetlet khuapi hmun pakhat ah ṭum ruk hnak ih mal lo vanzam in bom thlak in an do. Vanzam in bom thlak donak hi vei le khat ah an tuah. Siatsuahmi dinhmun cu a cekci in kan thei hrih lo. An thlaknak hmunhma khal kan va zoh hrih lo, tiah hmunram ummi pakhat in a sim. Mon ramkulh ah mipi 50 tlun an kai. Mon ramkulh ah liamcia November thla ah hrilawknak operate ruangih kaih a tongtu pakhat telin mipi 50 hnak ih mal lo kaih an tong, tiah Lakun Insasi ih Mon ramkulh nuhrin covo puakternak report mi vek in kan thei. November thla sung Ye peng le Tathung peng sungah do awknak ṭum sarih a suak ih Ye peng sungah a tam bik a suakmi ah ralhrang ralkap le dothlengnak tuahtu ralkap pawl khatlam khatlam kah awknak le rak bawh thup cia ih do awknak pawl ruangah ralhrang lam a thimi 14 le hriamhma ngah panga an um, tiah theih a si. Cuih tlunah mipi kaih tongtu khal minung 50 hnak ih mal lo an um. Cuih sungah a tam sawn cu ralhrang council pawl in hramhram ih an kaihmi mipi pawl le dothlengnak sungih ralphaw hrang an kaihmi pawl an si, tiah an report mi sungah an langter. Thuhla kan lak thei zat cu a liamcia thla Mon ramkulh ih kaih a tongmi 50 hrawng an um. Cuih sungah hrekkhat tangka pe ih an tlansanmi khal an um. An kaihnak san pawl tla cu a phunphun in an si. Zin ih kaih a tongtu, a san um lo ih kaih a tongtu, do awknak a suahnak kiangkap ih um khuami pawl kaih tonnak pawl, ralhmai nor phah in ralphaw hrang kaihmi pawl tin a phunphun in mipi pawl cu an kai hai. Ralkap ṭuan ding ih an kaihmi hrekkhat khal an um ve. A bik in hi data cu independent media source in a tlangpi thu ih an khawlkhawmmi pawl an si ruangah data hrekkhat cu kan lak ban thei lomi an um ruangah a taktak ahcun hi ai in an tam sawn men thei, tin Yamangya MRFF thuphuangtu Nai Peter in a sim. Kaih a tongtu sungah hin Chawng U khuapi ah hrilawknak palai lawk cahnak cu zu a rit ruangih a thleng ngahtu mipa pakhat hi kum 17 sung thawngtla ding ih thu an ṭhensakmi tlunah ralhrang soiseltu Mawlamyai khuapi ih phungki pakhat le kapiya pahnih cu NUG, CRPH thawn a pehtlaih awmi an si, tin mawhphurh ih an kaihmi pawl khal an tel, tiah theih a si. Ralhrang pawl ih vanzam le ralthuampi kahnak pawl ruangah biaknak inn pahnih le mipi inn sarih a siatmi pawl khal November thla sung ih a cangmi pawl an si. Cuih tlunah ralhrang in 505 kahci saksin thawn ram pumpi huap in minung 850 an thlah zo nain Mon le Tanintharyi thawnginn ih ramkhel thawngtlatu minung 29 lawng an thlah ih a tam sawn khal an suah ding ni kim zomi pawl an si, tiah theih a si. Ralhrang ralkap pawl in thuneihnak an lak hnu 2025 kum November thla cem tiangah Mon ramkulh ah hin a malbik mipi kaih tongtu 2252, hriamhma ngahtu 580 le thah a tongtu 336 an um zo tiah Lakuan Ingsa sinin an tarlang. Ramri doawknak ah Cambodia rammi minung pasarih an thi. Thailand le Cambodia ralbuai a ni hnihnak in tuini December ni 9 zinglam nazi 2 hrawng in an thawk ih pehzom in an doawk rero thu ram hnih thuthang pawl in an phuang. Tuizing nazi 1 le minit 50 hrawng in an thawk ih Cambodia ralkap in BM-21 rocket, ralthuampi pawl, drone pawl thawn an do thawk. Thailand ralkap lam khal in ramri kilhimnak hrang an do let ve. Cambodia cozah in tuizing thu an suahmi sungah Cambodia mipi pasarih an thi ih mipum 20 in hriamhma an ngah tiah thu an suah. Hi doawknak ah Cambodia lam mipi hrekkhat le ralbawi hrekkhat an thih thu, Thailand ralkap hriamhma ngah le a thi an um thu theih a si. Ramri ah rinlopi in ralbuai a sosang hnu in Thailand le Cambodia tualsung mipi thawngtel cu emergency in an thawn aw hai. December ni 7 sun ah Cambodia lam in an ngiar ih an kap thu Thailand in mawh an phurh ih December ni 8 zinglam ahcun Cambodia lam in ralthuampi, ralthuam fate pawl an kap ruangah Thailand ralkap pakhat a thi ih paruk hriamhma an ngah tiin thu an suah. Cumi hrang Thailand cun ramri um Cambodia ralkap sakhan pawl cu raldonak vanzam pawl thawn bom an thlak ve. Cambodia cun Thailand ih vanzam hmangin an domi cu an nemhnget ih a langhan zetmi ngiarawknak a si tiin an hnong. Thailand vanzam ralkap cun himi cu kanmah le mah kilhimnak hrang lehrulnak men a si tiin an sim. A liamcia July thlacem lamah khan Thailand le Cambodia cu ramri buainak ruangah ni nga sung an rak do aw dah zo. Cumi raldo awknak cu America, Malaysia cozah pawl ih karlak rualremnak tuahsaknak thawn kahcolhnak lungkim tlangnak an nei zo nain tufang ah buainak pawl a sosang sal. An ram hnih in kahcolhnak lungkim tlangnak an buar tiah pakhat le pakhat soisel aw in an mawhphurh aw. Kahcolhnak an tuah hnu ramri ah palpuah bom kammi pawl pehzom in an puak. Cumi ah Thailand ralkap hriamhma ngah an um hnu in Thailand Prime Minister Anutin cun November ni 10 sun ah kahcolhnak lungkim tlangmi parah upatnak thawn kan thlunmi zate in Thailand lam cun kan colhsan thlang ding tiin thu a than. December ni 8 sun ahcun Cambodia Prime Minister hlun Hun Sen cun frontline ih a ummi ralkap pawl lam in Thailand ih ngiarnak pawl cu a cang thei bik in tangdo tein an tuar a ṭul thu, remdaihnak lungkim tlangmi cu Cambodia lam ih buartermi hramthawktu si dingah Thailand lam cun tihrim in a ngiarmi a si thu a sim ve. Asinain Cambodia lam khal in ziangtluk tiang tangdor in kan tuar ding timi cu a cin le tawk khal a cekcin an biakhiah zomi a si. Cun ralkap hotu pawl cun tufang thil thlengmi parah a sungtu theithiam dingin an hliakhlai ih a ṭulmi zingkhi hmuhnak khal thusuah an tuah tiin a rel. Tufang ahcun Thailand le Cambodia ramri tluan ih a ummi ralkap dinhmun a sia zet ih a zual sin theinak hmunram ih um kam hnih mipi pawl cu hmun himnak lamah a rang thei bik in an thawn aw hai. Thailand le Cambodia ralkap pawl cun khatlam ih hnaihnok in in ngiarmi pawl kan lehrulnak men a si. Operation cu biakhiahmi thawn kan tuah ding tiin a phunphun in an sim hai ko nain buainak cu nazi 24 sungah theihtham tuk in a sosang. Do awknak sungah kam hnih lam in ralkap pariat an thi timi cu a cekcin kan thei hrih lo nain Cambodia cozah lam cun rampi saklam parah Vihiya le Oddar Meanchey ramkulh sung ih ramri pawl ah Thailand ih donak ruangah mipi pali an thi ih mi pakua in hriamhma an ngah tiin thu an suah. July thla ihsin ram hnih karlak ralbuainak ruangah ram hnih kom in mipum 48 hnak in man lo an thi ih ramri ih a ummi minung ting thum hrawng cun caan karlak sung an umnak an suahsan zo tiah BBC in an phuang. Thailand ramri an phih ruangah mipi an har. Ralhrang Kawngsil in ramri sumdawnnak an khar ruangah ram sungah thilri phunkim an nei nawn lo lai ah Myanmar le Thailand ram hnih hlawknak ding hrang dan vek in sumdawnnak karhter ding zing pawl an rel tlang thu Ralhrang Kawngsil thuthang ah an langter. Ralhrang Kawngsil cun dan lo ih sumdawnnak in a suahpimi thil si dan le daihnak a um lo thu an sim. Mizan sun ah Union Minister for Foreign Affairs U Than Swe le Thai Foreign Minister HE Mr. Sihasak cu Naypyidaw ih an tonawknak ah a tlun ih kan simmi pawl an rel tlang. Dan lo in ket ihsin ramri kan in sumdawngtu pawl ruangah netalam ih a thlang theimi siatnak pawl le daihnak a um lonak thu pawl an rel. Cun ram hnih hlawknak cu dan vek in sumdawnnak ṭhansoternak ding thu ah an hmuhdan pawl an hlawm aw tiin an sim. Ram hnih sungah hin thilri pawl an nei tuk nawn lo. Hnaṭuannak ih hmanmi thilri pawl le ei in ding pawl khal zin pawl an phih thluh tikah cun thilri zianghman kan ngah thei lo. Thih ngam in thilphungmi mawṭaw pawl kaih an ton fawn tikah olten hna an ṭuan ngam ve nawn lo. Ei in thilri tla cu hmehkionak hrang hmanmi aihre pawl tiangin thilri lei ding an um nawn lo. Thilri an cem cuahco thlang. A dang thilri pawl zianghman lei ding a ngah nawn lo, tiin Yangon khuapi ummi pakhat in a rel. Anih cun tufang ah ei in thilri pawl telin innsang hman ṭulmi computer, fimthiamnak theikonak ding ih hmanmi thilri, electric thilri tivek thilri tamzet an cem, lei ding an um tuk nawn lo, tiah a rel bet. Tuikum ah ralhrang kawngsil cun dan kalhmi sumdawnnak pawl kan siatsuah thluh ding tiin ramri kannak zin tinkim cu khauhkhal zet ih an ceknak ruangah sumdawnnak harsatnak an tong ih thilri pawl an cem cuahco thlang tiah theih a si. Ramri hmunram ah dan lo ih sumdawnnak pawl ruangah ramsung suak thilri pawl a siatsuah ih himi hin meithal kaitu pawl kom tam sin a suahter tiah ralhrang hotu in a phuang suak. A liamcia August thla sungah Thailand thilri pawl Myanmar lam ih phurhluh an kham ruangah Myawaddy, Mae Sot, Chittiyi lilawn number 2 cu Thailand lam in rinlopi in an phit ve. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.